Yesu. Ewe ndugu, tubuni dhambi kama Sauli alitubu, tupate ondoleo la dhambi kwa damu yake Mwokozi. Ewe ndugu, tubuni dhambi kama Sauli alitubu, tupate ondoleo la dhambi kwa damu yake Mwokozi. Akiwa njiani huenda Damasiki, mwanga wa mbinguni ukamwangazia, akaanguka fudifudi, yeye akiuliza, nani Bwana wangu nimekutesa? Ewe ndugu, tubuni dhambi kama Sauli alitubu, tupate ondoleo la dhambi kwa damu yake Mwokozi. Ewe ndugu, tubuni dhambi kama Sauli alitubu, tupate ondoleo la dhambi kwa damu yake Mwokozi. Sauli alitubu zote dhambi zake, akaanza kuhubiri Mungu aliye hai na kumwabudu yeye pekee. Ewe ndugu, tubuni dhambi kama Sauli alitubu, tupate ondoleo la dhambi kwa damu yake Mwokozi. Ewe ndugu, tubuni dhambi kama Sauli alitubu, tupate ondoleo la dhambi kwa damu yake Mwokozi.
ndugu yako gari nzuri au nyumba nzuri au urithi wa mali zako, aje kuwa na maisha bora mbeleni huko anakoelekea. Mpe elimu na hatapotea siku zote za maisha yake. Kitu gani bora uwezacho kumzawadia ndugu yako? Gari nzuri au nyumba nzuri au urithi wa mali zako, aje kuwa na maisha bora mbeleni huko anakoelekea. Mpe elimu na hatapotea siku zote za maisha yake. Elimu bora haina kikomo, uwe mdogo au mkubwa, hiyo ndiyo njia ya pekee kwa kila mtu atakayesogea kwa hatua nyingine, iwe mitani au darasani. Matendo ya kielimu hayajifichi, wakutazama ndio wanaona namna gani ulivyoelimika. Elimu bora haina kikomo, uwe mdogo au mkubwa, hiyo ndiyo njia ya pekee kwa kila mtu atakayesogea kwa hatua nyingine, iwe mitani au darasani. Matendo ya kielimu hayajifichi, wakutazama ndio wanaona namna gani ulivyoelimika. Malezi yaanzia nyumbani, kwa kufundishwa na mlezi wako. Malezi yakiwa na mapungufu, hivyo ndivyo nawe utakavyokuwa. Ukilelewa kwa tabia nzuri, matendo yako yatakuwa mazuri. Ukilelewa kwa tabia mbaya, mwisho wake utakuwa mbaya. Malezi yaanzia nyumbani, kwa kufundishwa na mlezi wako. Malezi yakiwa na mapungufu, hivyo ndivyo nawe utakavyokuwa. Ukilelewa kwa tabia nzuri, matendo yako yatakuwa mazuri. Ukilelewa kwa tabia mbaya, mwisho wake utakuwa mbaya. Elimu bora haina kikomo, uwe mdogo au mkubwa, hiyo ndiyo njia ya pekee kwa kila mtu atakayesogea kwa hatua nyingine, iwe mitani au darasani. Matendo ya kielimu hayajifichi, wakutazama ndio wanaona namna gani ulivyoelimika. Elimu bora haina kikomo, uwe mdogo au mkubwa, hiyo ndiyo njia ya pekee kwa kila mtu atakayesogea kwa hatua nyingine, iwe mitani au darasani. Matendo ya kielimu hayajifichi, wakutazama ndio wanaona namna gani ulivyoelimika. Waweza kusoma kwa kiwango kikubwa, ila usiwe na faida kwa jamii. Kulingana na tabia yako, haiendani na elimu yako. Kumbuka muda mwingi uliokaa shuleni ukifundishwa maadili mema, jamii yako tegemea sana. Uwe mwangalifu wakati wote. Elimu bora haina kikomo, uwe mdogo au mkubwa, hiyo ndiyo njia ya pekee kwa kila mtu atakayesogea kwa hatua nyingine, iwe mitani au darasani. Matendo ya kielimu hayajifichi, wakutazama ndio wanaona. Wiyake gimana ndibya kema umwanchumurigiria ni mambinde engia tukunyaka tukwarga ni goja asi ayari asama gazeti anemono asama kaituga igakatu kwate gazeti ria Daily Nation abago gazeti ya Standard nyaka tukumurikira jumaine ya maandamano nga Kenya tukabage kokorekana na ninga Kenya tukabage guikena asi chitaoni aho kirundo chinga abari kibechi gazeti chiga ibire bahete uborito
okorobekana okwanya tukabakorekana eri tukore gore rietire ni nguru kwa Hesbon posire nchindo kilame kiekonge bono kekonge ketogorikeria ase chipechi cheisko gaigan tuchinga ibiro bigotumyo kiana ndirero ndo chinga abariki na baraboni gababwate okorobekana kwabo isko gari bawateba nga goika eserekana boigo imitengo byansi byusarama byene kingakera abariki bakuriki amanga nabo ngwego bari oborindi nabo igo igasi yabo ngo sikwere ainari akunya kubuga kubwati nabo gatora bato kubwatiri ayemo asemo unaranya ko bakagwatika kura chingongo nchese ensingi maditu kuri arero go Kenya igo baraje kunyako bakora okorobekana ko chitauni ao irinde kuboria serikali banyako bakwene kinga abari kingolindi bari aiga ase gazeti ya Daily Nation chipechi chesko ndo chenga nigo abantu bari korobekana litukole igoro igati aba ikyombekeria chenzed bagotebanga serikali inyako kegoto iguna bagonto aroche egroup ende enya yanyata ko kego esokia nagotebanga ka umuraibu ensiri baka inara akora amagenderero usa asamatuko emerongo kianda abanya ko bakakubanga serikali korengana mapendekezo arenya ko bakakuburiwa nabo asensemende Eduardo na boygo so bantu yani kwanya to ba guchinchigwa aseso bantu ya anya to ba kwanda ensemeri ya defense na boygo Edendwara kanya ko ba kwanda ensemeri ya forestry sasa rais William Ruto watapanda miti na na Edendwara na boygo asesemende omo cabinet secretary Mrs. Lebe Kamiano nominated AG Nigori etari aritanya to kabali gosomu ase ebunge enene chingaki omo speaker webunge arakunya ko bakawosoma amarita arianya to bakawutumwa kuchi ase bunge indi bachunya ko bakoringori wane bunge oigo to sega zeti ya distana ditomolekere pechi ntangani kabisa abuna kwa kire kumolekera gabu roche pechi ya kane gatano gatana kabere gatana gatatu na kianda ndo chikomolekera igoro buna jensi igoro bari korobekana kwabo Naboigo ase kambia ODM naboigo Azimio asubwagare nigo omuskrera moro dinga gende to gutwara rebellion bakoroka gaiga ase party boigo na ase coalition to chikomulekera boigo tumanyenga rebellion ase tukura rero una injenike mineti naboigo ase NC ya USA nindo chinga kamara onyare ko bakonyore support tena nikagima abwase araje kona ko bakoronera ekerogo gyuburai ase nseyo ikoboniga ochakire campaign rasmi to enda sepeche 30 ndo chikorase team ya rugby ya Kenya Shujaa ego chikomera na team ya Argentina hase rituko ribankira iganti kukumanya nga chitariki irenge chiga abuna sepeche ntagani kiyima ase gazeti ya The Standard Buya ke mage konge ka to so ase chipechi cheme gazeti ya Daily Nation chipechi cha kabere ke ikando chini kaba mori kya kunya ka ko mori kira antirayo to police ya bar kunya ka ba waka chi patrol tinsem ao na bo gochi tiaga singa janya to kaba chi ko tu ase semo area ya pipeline ime county ya Nairobi abodi tangani ase county ya Nairobi ni gotwanyo aretenga omorembe no bete na yona ase county ya Kisii bo go omorembe no bete wika kinsa isane moiga kero ekiombe ekemo Nairobi gari ekyaro kokora okorobekana bakubol chenzi baratiga okorobekana because economy yasarikire ebintu bingi byasarike kiduka cyasiekiru kero abantu aba bakora ku CBD bakaendegetie kemo asba chitukunya ko bakora chi statement cyabo kubeka chi statement cyabo chenzi bakamakwera e town bakachaka okorobekana igo engakeiga nitikoregoro nandi naroche nga security njabe getwaroro chenzibo kabanyene mbanya tuko bakwebekera security ase bari bale batenga chiguni bari bakanire banyako bagusari nago koiba kuru aschiduka chipikipiki ibera actually cyanya tuko bakigo samu nabo abantu babiri batige tukingoma bona abana bakanyara ko bagwanza kurobekana imi county ya Nairobi boigo abasikari barensemo bakorigere ringa bakonya ko bakorobekana kina cyanya tuko bakaya korekana imi county ya Nairobi naboigo ase county ya Kakamega muri kibwe gazeti yega gotebanga korobekana nkone wese ngoyo kwaro kanete ororo ase konde chiduka cha siege tuko bwatikana amono bwoba uri abantu banyorete ase county yo ya Kakamega
nabo igoka togosuka gochibosio asiji town chinde abo asensemeri ya Uhuru Highway abaskari babegete chianga cha kawaida usijitali chi uniform nigo barochikaine bari chipara nabo go bale asichigari cha baskari kuna enjere yemo yokoligeria na kwaneki oborendi nga kibwarenge imeye county ya Nairobi nabo go asensemende na se chipechi chia kane gaiga tukunyaka tokoligeria ngaki abagendi abaiga b'echipikipiki banyatoko bagwesokia nabo go bakora okorobekana kwa morembe okubara kunyako bakuburia ane mono ekyombe kiriya chenzi banyako bakuratiga okorobekana kubwatikana amone ibintu bingi benyako bigosareka imeyensi ya Kenya aikiona kikemorekeire gaiga keire obolto ase chipechi chia kane nabo go chipechi chia gatano omorikini kanyate ko bagakum beche gatano ne emo morikini kanyate ko bagakumorikira ng'akichi duka chinyate ko bachigosieku nabo go nkikiagenderete ase chi town ane mono asensemeri ya Haile Selassie Avenue Nairobi abantu barenga okorobekana nabo go abaskari nigo bali chikenya bali kuligeri ng'aki abantu barenga kunyako bakorobekana nabo go asensemo yende Kenyatta Avenue aiga no chipigipigi bechanya to bachigosambu nabo go abantu abanya to bagotigeru chingoma nabo go ase county area na Nakuru niko morikia goteba nga chiduka chanya to bachigo siekwa nabo go aba tubare go protest niko barenge Lakeside City bariko nyako bagota chinse muchichi Kenya igakwenda nabo go asensemeri ya Moi Avenue naro abantu mbaro bekanite kurinde ase bariko nyako bakorobekana asomorembe nabo go asensemo area Kimathi Street aigando chenga omonto yo moni gako bikwa byara amona abanyanyimbo kubwatikana amono korobekana kulikwanya teko bakorekana litukorigoro kato kuska uchibosubika asensemeri ya Moi International Airport aigano amangana arenge asabaskari banyatoko bakubekwa asubonge asekorende abasaya baiga batanya toko bagwika chinseme chiga bakorobekana asikeri bare koteba ngano gotema gochiesa amone serikali konge kali kwaligerie clip kete medusu kwa kerolire kerio musacho lyari goteba nga ene njire ya moyo gochiesa ne serikali barusia abaskari CBD babaire chomo Kenyatta unlike nga emap nere goro twaligeretie yagoteba nga asinali baruchukuna kwa bakorobekana nga kuno gochiesa ne serikali bali alitari oro baruchukurobekana nga sama gache bunge baruta magache bunge bakarucho mo Kenyatta nandi niki nsemo chinde bari Mlolongo Expressway Chonsi aiga na semeri tro chinga ni gari restricted mando bari kutakirwa ikirora baikora isi abasebore ningo bari kubeku obonge ine njere ya muyoko weekend mu bisogo ochikwatakia nga ingo bana abantu basomete kawaida tokote banga chenzi ni watu wamesoma wako na maarifa na nde maarifa yabo ikaro online ngere digital nde ko baikira bwangu egero ba communicate aikiwa haitsegetie kegagie kwerende kia chomo Kenyatta nigo emerobiri menge anyata ko bake ko nyora obututukanu nga abantu bari kunyako bago travel bago tara mbalenge bange egento kiri tino ni safari cyari go drive because ndege te ko mukonyora abantu maraichora ebinte bingi menya to ko bigotena ko bwatikana amuno bwabo buiga kwanya to ko boko beku nga anda ke kyombe ke gia chenze dimbachi kunya ko bagwika asense media jo banya ko bakorobekana nabo go asense media karantina town in Nyeri narondo chinga okorobekana ngware ngoro kitiaga asinchire magagali nabo igo ebintu binde ebinge kubwatikana muna okorobekana kukwanya tokwakorekana litukoregoro kyatokolire asensemeri ya Eldoret narondo chinga abanyanyimbo ningo bateneine emonto tayo okorobekana chinsemo echiga nabo igo asensemeri ya Nyeri okorobekana nkwakorekanite aroro nabo igo asensemo area ya Uhuru Highway aigando chinga abasai ningo bemugeti chibandero babigete amarunse bagoteba nga ningo tutete amaganito anyalako bagakuigwa amone serikali ya Kenya kwanza nabo kato guska gochibosio aiganensemo area ya Medical Service Principal Secretary Enery Kimtai
niganja ntakabaka ukabosiwe committee ye bunge aiga asarko ataoreketi ogoisanika kwa gose obwigeno bwa goche ase bunge gocha goikirania ege kochika kuri ekotia natakabage kubwato kachi tariki 12 cy'umutenyi citariki 12 cy'umutenyi ogwatano kabere mwaka 2023 nga ebintu mbere byabwente ko nyaka bigo ikenu ase korende egitebo siwe committee yo na wateba nga andake ebunge na bitachi ko nyaka bakego ikani amagani yaga yekoti gosenya ekoti yatako bakego pendekeza abanyako bagokiranirwa biri bako nyaka bakuboria abo igoka to gosuka gochibosio chipechi chekomige konge aiganga to ko munyaka uka asensemo iria ya shaka hora aigana masaka yatako bakego korekana asenseme yiga abu asabanta abangwanya to bagusiria emangimabo abo igokorengana buna umuriki bigazeti ga kunyara ko bakakwerera ngare ko tebanga abantu abaiga gose abaumini abaiga nigo bari gusibwa nerisakara aso mubire korende asebigoti nigo bari gusibwa nengori buna nababera naye ndiribakwete mbanyara ko bagutama kurugari ene no muntu kweta gusibwa tanyara ko bagakaraki kagotama kagoepa nande kingo umuntu nigari ko nyako bakagotindekwa nyuma atarakwa riria roringa isiroko yani ogoyanire nigako bekwa asengore kiribari mete erinde okwira mari gasibire risakasibire nerisakaraso mubere esibigoti namaguru kasibire amonengori yani abunkorengana amuno muriki bigazetiga bunare ko nyako bagakwana nabo iko ekrip keria roche kenya to bakego kyeswa ase koti chingaki abakagirwa baiga banyate ko bagukiwa ase ekigambiro muntu agutindikwa bila sanduki amara baimekale mo muntu abanote azungu nendegara unchokana ni gwenze yasipya gukwa boigo yakonge kera togosuka gochibosio chipechi cha 14 aigando kunyaka to korigeriringa enyumba eri ya ODM anene mono omumubulibwa azimio ingikegenderete aiga omuriki ngakonyaka bagakoranga ikianyate ko bakegweta muraibo mubwa azimio romoja one Kenya Alliance na bete ko bakakora chisafari gochi ase nyumba yo Bura State House buna enjire yamo gose buna anyate ko bagakoria eiramba kunyaka bagwisaransanse amono muraibwensi Dr. William Samoei Ruto indi banyaka bakorosia eserikali iranyaka bagikora abakenya abo igomba kunyaka bakorigereria amapendekezo yebijana anena mono achenzi buna bakonyaka bakubuni abuli tukoligoro omurayo igani ganyate ko bagakuru asikinse chiskware konyora ti campaign anamono ngagente kuna koligia ekergo kerikia wo chairman African Union nanyate ko bakakoira na immense ya Kenya abu asachiete direct weka ase nyumba eri ya Orange Chungwa House abu asanyate ko bakakonyora na amona ba bwatani baye nara mono bura abanya to koba ko erera kero tukurigiri ko chance gaiga ni go banya to koba ko igwana ngomo cabinet secretary Rafael Tuju Suna MP Junet Mohamed Siaya Senator Oburu Odinga na Odinga ni go banya to koba ba kumirana abu esibar ko nyako ba ko rigereria mbidu kibiria bila kunyako bigo kore ko se ekiameki gia ODM ka to kulusi at ebyama binde una kerikia Wiper na Kenya DAP ebiga byanye ko bigo etenga barabuo na banya ko bakoraki bako banga ku asensemiri ya ODM aigani gegoteba nga engegoteba kana mo skeraira Amoro Odinga ina chi National Treasury Public Service Ministry and Cooperatives and micro small and medium enterprises development nigo ebruge biga byanya to koba bikoegwa gochi asense media ya ODM usumura yiga to koba koegu amabaga yiga anya koba kagochora aba cabinet secretary bara chunya koba gotina chinse mechiga kero bagendera amono gukwanuku boigo Raila Amolo Odinga to koba koirana asumura yigwense gochikomoboria ekerogo keria kyobo waziri bwobochen Health, Gender and Public Service. Ebiga as korende
Keruto anyete ko gakomatenga kanyoro promise abantu ba Mount Kenya igo ebiruge bigani ko birachikunya ko bikwenda asense media Mount Kenya na ringa twarira nga waziri bwo bachenu onyar ko bakagochoru moigo asense miyende ebitigate moigo karuto ko nyerigeri ya chinkwana cy'abantu bane bagukwana bawotenga chi ministry cyarenge chinkong niko ensemo ya Kenya kwanza yanyate ko bagiye chira iko aba bakanya ko bagutigirwa chi ministry chiri zitadiko iwe kanene bono ikina kyo kigenderete gukwaneka timetinga umurayo yiga mbirengerikyo mbirengeriki anyari ko bakagutwara kubwatikana amone cabinet area anyari ko bagekorosi wikaboniga ande umurai bwense ngakitindi cyonsi ase ikega nakagirwa gutangasa egati abawaziri bali batigarite banyako bawiki emerongebere na babere korengana buna abawaziri bali anyatuka ko bakaoswana barabu abisi Mwiko asensemende na sensemedia umurai wiki amakia waipa iga Kenya Kalonzo Musyoka na agenda takoteba ngata kunya ko baka kubwatana amumurai wense uje korosia serikali ya Kenya chinga kichiga mwika tuska ujibosio ni goto konyara ko bato korigereria amangana aria ya bariki amangana ndocenga RSK President Faith Odhiambo ngara konya ko baka ko address media kubwatikana amone ibintu bigendrete chi activist kigenda ko chererua amo nekigambiro utasikwa amone ibintu bindi anyata ko baka kubwatuka chinga ki arikonya ko baka kwana amona bariki amangana ari tukurikono nawe go asense mende Morikina kwanete about the Kenya Kwanza Serious Crime Unit. Name areas free media, fourth estate, gender male and female, resident public of Kenya, or offense informing accuracy and objective free. Case number 23 chumuti na kabere 2024. Abuna obari igete igo naboko nyorina kara ya gumwanchu mu rigerio nyako ko somera asense miyo aribuna nachika ko nyako ko tebia aburitangani abaliki ritukoria rero ningo baranyako bagosoka asichi street ao korobekana nabo kuboria serikali enyako bakigosika igasi eri bakora hanne marga ngukwana igore serikali kiasasi chichonsi kia serikali ndokwata abanyimbo n'abantu banyako babako sikana boigo kurwari bagaguchi aso muraria anyako bakagwikirania ari anyata ko bakakumubeka igasi eri ari awe gochi pesi chakatika ikando chingake content bwatianda mange turachikunyaka to kumurekera aiga na se chipechi chiri chia 12 iga ndo chinga Ford Kenya Leader Moses Wetangula arikunyaka baka address abariki amangana kubwatekana amone bintu biriko singa kyumure binsi anatoka baka ko digereria cabinet dikuri kona nyante ko baka ko soma amarieta yo ase entira intanga ngusiri entunde intanga ni ase bunge enene ba asaba bunge ba kunyaka bako beterirwa kuringoria abawaziri abanyane ko bako chorwa amunu murai binsi Dr. William Samoei Ruto awe go asense meria chore ujura tukunyaka gakurwane ekiro kyuburai bwinse imiense ya USA niko ndochenga agente kunyara koboka konyora popularity batebanga otiotereria okonene imiense yo nande ekiameke ya Democrats bari no gosemeringa natukunyaka koboka kubwa obochori bura tukunyaka bokwarigani bwa bwango iga tingaki oyore umurai bwinse yo anyaka koboka komochora na bogo kumwa okoboko anyara koboka kogenda busia sate tenga ere tagukunya koboka wetsonania amono siasa ase entunde yiga nyuma esibono tarabudora korugabwe wakwana ligoro buna amandita asometu yaba CS ase bunge naiga Kenya kurumega bundo murikite buna serikali yatebete buna bararimba wese korekana ase bunge wana kitoko litokanyora bari iga buna ibintu byanenga korekana ase bunge ya konge gaika se bunge ndo wate kwende bunge
ntubwate channel ye bunge ebunge ngutwarire umuri abantu ba communication tinga kinjiro kwego sina umurari gete urure station gete ochire gukora amone bunge osutire gukora ni ministry gete abantu abaigangwa kikisha barenga ibintu biri gari nkororokana bire nande nkora toringa kere bunge gendrete ngobe live ase account ye bunge Parliament of Kenya mbabwate YouTube channel esibago stream ebintu byabo igo most of the time ndatebenga andakana wabyanya tukabikonyorekana lakini nditimetinga inditukurigoro aparalimba nje tukanya kwa baswase bunge wikira boni gatina ndora any company usumurario nanya tukoba kagotangu lakini akulitangani banya tukoba gotangu banya kwa wika asama gachi bunge lakini asidi tukurigoro abunga getenga asensemi gaye account ye bunge no ibinte biga byanya konya kabigo kwane lakini nanda asensemi ende ichikondirwete gosiri ichikondreto bosubore womurari gwika ase bunge gari ane mono kero ibintu bingamune binge emeswadega emeneneiga konya kabagiko bikwa ase bunge media ne gotakirwiroro indi banyako baba gukapcha muna inchire yemo yogo chakweresa umurigiri naboigo omo Kenya na inki kegendrete ase bunge yamana sogera ndiswari tokera na sega sitia the standard togo chakiro muichano mwana na wasiri tukore igoro taro chenga duale ana tukoba kago chenchwa kurwa se ministry konyare guchingao nabo igoto karanga eri tandro ria miseti iyo musubato yo muguru kunganere Rebecca Miano oyo okonyo obete nominated gochigoterera kobabuna attorney general lakini bono abantu abangeni ngo besokire gochigopinga kupingana kirieta ria Miano ria nyata kubari kubura kurwa se list kubate kana no president list aro te abantu 11 bono bana rikatinga nabantu 10 boka actually ka konge kaiga ke tukwa ndingani iga subwini igori ya duare nabo igomiano na Swipan Tuya abaigana bawaziri barenge ase cabinet iri nyanta kabake gotomuka ande amapendekezo achenzi na iri agotebanga abawaziri bali barengora mbagwente kororokana ase cabinet yenye ekonya kabake gochorwa chinga kiche gose amaritari akonya kabaka kobekwa ase efro ye bunge ina chikonya kabaka koringoriwa aiga katokurikeria duare inki kiagerete ndo chenga umuriki wigazeti ige ya Daily Nation astipage chamega na ari kirete asobwagare na korigeringa inkento kikeri kiagerete niko batebanga umuwaziri oyiga kubwatikana amone birengere bibiri abakenya banyako bakubwatuka na woigo Swipan Tuya oyole konyara sensemeri ya forestry nene abakenya banyako bakubwatuka ebirengere byabo korengana buna banye tuko bakoregasi umurai bwinsi nabwate powers cyo chenjaba waziri baye urwe sector yamo kugende alekinga asaba waziri abanyako bakwandaka kinga kinjira ikerete akanyako bakubachinji chi sector abuna antire ne constitution ya Kenya usine mwete obosubore bogo korega na kwene kinga igasi eri bakonyako bakubikwari kugende ribali bono gaiga andake bagatebanga koringa ebirengere byaba Kenya bakonyako bagoteba senseme ya social media na ande banyako bagukwana wikaboniga bagatanga abaiga nabasani balingi umurai bwense baime sana andake neri atateti ko batuta akubaligeri asale sweet erinde banyako baba go fiti banyako bago sweda nime ase cabinet usaba cabinet abaiga abagi bachikunyako bakoraki bagos choro ase media yomo Anton General timetinga ingendo kikia kole kanete because ukiraponi gaturanyora any report lakini kubwatekana kiabete nechi report yakurwa ase high court ya Nairobi indochenga nige high court yakanete ko recruit omu Attorney General omu yuyu Rebecca Miano kobono niko kuringana no mu judge we court yu nigate na Justin Muturi kurugana Justin Muturi Rebecca Miano nigale uchikwera libagari ya Justin Muturi lakini bono ikigambire kinyo yatebete buna oyo le elo yo korukunganere mwaniki gachuba agendere korekana gabu kwirari bagari ya Justin Muturi nabo igo chikoraga chitariki 30 mutinyo September anyare ko bakawo ikora se yento kiri batabanga hearing obategerera ekina andake naburanye nabwate ekina ekikia kire ase kigambiro kyari gotenenia gazettement
yogo choro kwae nabo igogo somwa iritaria ase bunge maybe iritaria borete kugwatekana nekigambiro jogo kana ngatawe sako recruited nabo gotogotikana na itungwire baka se county ya Nyeri aigango bwatekana abuna chi demonstration charenga sense meyo lakini abaralimba beta bagwesokina bateba ngani ko babwerete amani yabo ndate bumare yes niko bagotabuna lakini county nigo yabete ko bagegoteba buna oburendi mboisaine mbobekire kweneke buna ekarwende tokorega siabo ngo igubare oburendi boisaine ko kafa buna ebintu bigende tokoreka na se county yo ya Nyeri ekatokora murekera buna abukorobekana kwarenga seri tukore igoro nindo chengo muntu yo munabete ko bagakora so hezbon na gosiria obugima bwae actually eri tukore igoro muntu amurasiti obugima bwae na bwo umunyanyimbo yo mona atigarite amone chingoma kubwatikana amono korobekana kwanya to korekana ritukore igoro abwa somo bagotenga ebunduki umunyanyimbo yoro kunyara ko kagocharuka yanyate ko bagiye koirwa amona abantu bari ko demonstrate igento kirete abanyanyimbo bakayigurira amasasi ayoirete umuntu yo musiria amagima abo amona abantu gutikiro chingoma bataramanyekane namba yabo niriye wikaboniga abego umunyanyimbo yo nikanyate ko bakakotiga kagutigara amone chingoma asokorobekana kwedi tukurigo in fact ndanda yo mona beteka ko baka koheba gose ko utiama kwena sajite ni lisansi asokogoro abeto kwa na se county ya Kakamega abego ase county chinde ande mono to kukwanira ngaiga gose chi region bana Nyanza province Western Coast amana Mount Kenya regions nchenegeti okorobekana okone na siri tukurigoro togotigana nawe toske mutwe etokomulikira igoro buna Martha Karua uyore umurayibike amakyana kikenya nandiko bakako koboko abega bakuruka generation Z una niko bento ko bago tegerero igane kirani ngukwa na sigata sinikire yamo ikikibwatira nitiga sitiga ya the standard agikuruka buna Spice FM abwasare bote abuna abarayiboni gaba Kenya niko bento ko ari baga guciase abasai abo bagenda tugwonchoreria abuna Kenya ibone tugutwara future yabo abegis boningara umurayo yo moga ukwana buna Kenya yaboniga niga baraya nababwente gukira abantu abayiga ba generation Z banyarako bako rose future yabo ikyagara kurumega bekero kurigiriria abaraya abana barabo nigo ba rose future yabo eyiboniga yabo ikiri boniga nabwo generation Z niga bante go shape future yabo nakibante go chokora korinda abana babo nabo iko future y'abana babo nakigenda to chikobo chimutu timaita yabone birengereri byabo abarayi baboniga mbabene tako bagukira nga generation said sokiri bakirekiri generation so de nyara ko bakegwe shape the future yabo gose nabarumba bante ko bakuri actually konge babate banga freedom nyinge naro nyirwo cyaso umuntu gukina boniga andake emotions abakira amuire anyorenga ekindi kine yiko se basaligeza kuyanza ata nga palipo na wazee ngana liko sarika igo abana bagabachenze dibanya ko bagukwana eserikali yegure abara ibonzi bayigure nanena arabara ibandi bakona tebanga bono abana bagabatubuki konyora asikitoro chitoraire bono twaro linga ngaikenye bwenirete mba kiritu arombu ya mono ubatikana amono kurigeria amapendekezo yaba Kenya isingenjo ebunge enene ribwate amachukumu yo guikirania ibintu ebiga basinyiri guikirania bono batebirenga it is good it's high time tunyaka to gwesokia nyaka to kuirwanira because ndoroji imane bunge twaroje bunge emiswade wikagari dibaga bagwenta kanya kola monjo rerio ba arusi bintu bibita fitu cha somo Kenya bieti kunga birego na bibirana oje somo raigwense bieti kwa yabarichi ko mense ya Kenya and the same time omobungo yogweti dichikeriga ngomusumbwarire omo Kenya uri omocho alitakuru ase kenyoro gaiga dichikeringo chariria musumbwa naboiko unyoranga abantu aba bakabono ntwaranga agati abara ibande mbasi nyitugoja sabantu abachoreta actually of course because each promise kwa baete toraikirani moseti yora se bunge gari bagendo kiri baro chenga mo bungo ichuka iga lazima nyara kwa bakago tweti neranga kwa fefire nsememo kwatigire kurigeria amakanyo mo Kenya orero mo Kenya umambi no mo Kenya umambinde asengenti yechibesa omaita onyanga bono ogorire
okole chishiringi ibere timedio sengwana bali baraguru lakini ndende mbagule to ni bwana yaba Kenya ndubwati ni evidence ikoro kingamba kuritu lakini maya botwa evidence ikaera sama tanga yamo kuna twa ya sama tanga twaenda juzi omo bungu ko nganere manduko na tebete ngamba itu milioni ibere ine evidence to kwanda iyo metamu mwana siasa na bakwa na kendi kionzia sabantu lakini take ground ndobwati any evidence ekora kinga ehena maine tibese chiganchi alengo na bese chitakwana tali yo mo bwa bali balengo bali waka yes goze no gekonge umete Kenya ndobwati ngentoko tebanga kotofro iga kotofro kero kuru evidence lasima yakaba ko kora kinga amaine this the evidence chiatume kusenchi bese chikabato betu cash gosiba kwalideki batumire tu wetera se chisimi chabo ndunga ba Kenya eto igwete e clip eke tuiso kota ngi clip eke eto kigwa gosega ese kotofro tutebona to clip eke Mondo rienda withdraw statement you because they are a politician na what freedom yo kora politics but we have the clips inga no kwalenta mangana tunakwambia leta hizo pesa basi do you said erega ese koti akwenda ga withdraw statement nkora ngonya kokora bwate se bunge ngakinero mo bunga okonyara kwane gento speaker yamote we somebody withdraw that statement or withdraw iko erina what the freedom way lakini ayo mo Kenya you have to work with evidence ekorokinga amaene ekigangia korekanete ekigangia korekanete lakini hii ni siasa yabana siasa ejageringa chenzi bataranya kwa baba kuamini abana siasa bechinga kichiga baute wote wamekuwa ni kigeu amekuwa chameleon anyway tusonge mbere tuchukwa na bona second ya Ruto ya Raila Odinga yungatengwa mukirekera asobwa gare kigima tukwanire bono umurai wiki amekya Wiper Kalonzo Musyoka oyiboniga ndochenga nigo agote abuna Azimio la Umoja nebonete ekorarigereria nga naki amagani yaba Kenya gose Gen Z bonete okora igasi yabo osebona bonete guikiranirwa amagani yabo yemega yaye gwe distance urwase buna Raila Odinga aganiti gochogara chingwana amono murayo yigawe kyama kya UDM lakini esibonungera ni magega maide cha agenda nchiroro kulingana na Martha Karua anyara ko bagakumurikira gaiga umwako eta gose bune government ya eta ento arachi anti government protest jabete chikorerekana ase government yiga kubwatikana na Azimio la Umoja barenge gopinga IEBC lakini bono bakarangira ni dialogue umusike Ruto na Raila abanyara ko bagukwanira iguru ya IEBC aiga Martha Karua ni gawata abuna main agenda ya renkoro IEBC yotaringi ya maana gucha somo Kenya kawaida lakini bono wega to kubwatira ni ya Wiper Kalonzo Musyoka ni gawata abuna agenda bantu gochukwanira ni kelina ki amagani yabaiga bakorobekana Gen Z ucyari wikiranirwa wose nebintu cya agenda bawucukwana kigo ba benefit barabuboka una abara yabaiga babiri actually kiganiri swali kanto kuna kuholko amona banta bangi nane mono igento chenzi batebinga ndunduri ase daro inde yonsi amapendekeza ito twanya kwa tuponya beka teneni abu ase serikali ko tebanga gwikira boniga mbama itinga ingendo ki abanta baga ba chenzi bakonya kwa bakorobikanira ase nginjo mbatete nga kwende finance bill nya kwa bakego tuterwa isiko inja tuteto isiko bakateba babunge usaba CS banya kwa bagotukutirwa isiko bagatukutirwa bakabure umura ibwinsi anya kwa bakagotukutira emechango arambesi ya konya kwa bakegwekenirwa tikansa ao ekikanya to kwa bakegokorekana nande bona serikali yatigiriye kubori ingendo kikeli abana ba Gen Z batete serikali nyako bakiye kubakorera indi banyako bakurwa street lakini kato kuligeri hali tuko cha serinde amapendekezo ni gakona kuchincha kikiga etimu ya mwana toka bakewe sokya
bagateba ngabono enough is enough aiga mwara aboriri tigaranya ko bakagwikenigwa ene tunyako tugusuka guchibucio exactly tuske modu tukumurikira Haiti asepeji 11 nochinge serikali ya United States yabere kuru 7.9 billion muchia se Haiti yugo chigotinira abana jeshi gusaba sigara abega ba Kenya Police asiba uchikunyara kababa ko ikiranirwa konyora mache shelter na boigo indagira ikarabagenda gukora patrol yabe ingate bacagete ritukuria Jumatano wiki ya ita go US boniga gendete kuru support ucyasa abasigari ba Kenya ndoroche ikigendete timanye tinga abasigari abaiga ba Kenya niko bagutumekwa gose ne hagine ne haki yabo kolega sijiga actually ga Kenya ba wolta maswali amangi na boyo tu yuburambia nyata kubikuboria maswali amangi ngiye kogera Kenya yanyata kabake gutuma abaskari uchi asense media ane mono kato kuligiria image ya Kenya burindi mbreaka na chinse mo chiri cha paringo ngora tore chiterrorist ko nyako chigwataki abantu nabo ga abantu nyako bari bagosiria amagima abase chinse mo chiri ngiye kogera government yanyata kabake kubwatoka abaskari uchi asense media na maswali agante kuna bolgwa asikorinde government ya kitebosyo abayo kubwatuka abanyanyimbo goche asense media ya Haiti abare kunyara ko baba ko benda kubeka oborindi ase ensemo eyu bani yangwere bakese peche meronki ebere na ibere Hezbon tumuri kirigo ya US kidogo aigantoro chenga omusubati okurukunga nere akamala na etwe etiket kabisa uchikuroneleke egero yo president ya sense meyo wikiraboniga support ne yo kole campaign timanye tinga ontwaro chenga lili Hillary Clinton donatebe abange to amete musacha lakini musubati Hillary Clinton aba Kenya abange mbanya ntiko bawateba nga now it's time the US yente konyora umusubati buna president nabone gatima tinga Kenya nkwane kira chetware kero butoro chinga Kamala onyore ticket uchukwanire kero igiga kia obo president ya seseme ya USA wekirabona igachi campaign ngatengero chakiri kigima ekero anyorete etiket yigwe tokwenda boikachibe chama gatumuri kirigoro yit ababasori n'ababasoria indochenga Kenya shujaa simbe harigani kigima gochukurwanerera egekombe ni team ya Argentina nabo igo abina sensemo ya rugby toko chasira biboniga asensemo ya Africa Cup indoche Kenya nero biri gochikomera na aseri tukura rero ni team ya Algeria ase chikoraga chinsa isano na isato chamugaso na bigo Namibia echikomera ne team ya Zimbabwe chikoraga chinsa 10 abuna se kimenono kya semi finals ya se Africa Cup togo skase quarter finals nindoche buna results chaba chiko cha chikoba nindoche Namibia ikanyikora Burkina Faso abigo Kenya Simba ikanyaka Senegal Algeria ikanyikora Ivory Coast na bigo Zambia ikabua nyarobobwi ni timu ya Uganda abune kereke minani kikia Africa Cup kendrete bakorekana aiga Kenya wiga matukabira tikaire kertochi wasase Paris Olympic Games astochi kora aba bosiria na wiga aba minoki korega Kenya bago chikoreta chimbendo zinde naro yaito ngoleta tole ebikombe Kenya gaiga bose ebiegwa ebinge igondo kwatibwa babonde wese tometenga meri mora lazima atafunja record we don't care yani ndo kwatibwa babonde wese na tokwana tokwatomoremo wikirabu lega seti ya standard wikirombo area situkulale uya kigimando chinga wikirabu ge konge notara nyako tokora umurubiri bwiri tukoria rero ane mono ndo chinga ibiro byetu ningo byanya ko bikumyoka kyande gikumi abo igo yore asensemo ya kabiri use director yana kuru asensemo ya kabiri akonte ngeni chinga kitu kwanta ko nyako to gosoka kuru asembeo inde emirubiri nyako bage ko bwati kuru asikita sini kigato kwira chinga kechiga na bogo riba gali yabe no kuwakirambuya mono akwanya ko kwira chinga kichiago na bogo ebiro byago kwane kinga ko bwati yore umurubiri uramukya kitarikiye chiga cyarero na bogo chinga kechiga tigo munguranya ko bakako sinabuka anya ko bakako commenter chinga chonsi iriteriani kongo kwa Hezbon bosire nchendo kelame kia konge